¿Sabe para qué sirve esta puertita en la lavadora? En realidad se puede abrir de dos maneras. La primera es simplemente presionándola. Si al presionar no se abre, introduce una moneda en la ranura. Se abrirá fácilmente. Dentro hay un aro. Ese aro se usa en casos de emergencia. Por ejemplo, si la puerta no se puede abrir, simplemente tira del aro y esta se abrirá sin problemas. Mira. También hay un tubito que se llama tubo de drenaje de emergencia. Si la luz repentinamente se va, simplemente desenróscalo y libera el agua del tambor. También encuentras un anillo, que es el filtro de pelusa. Solo desenróscalo, límpialo muy bien, retira la suciedad y lávalo. Vuélvelo a colocar. De esta manera tu lavadora quedará limpia y como nueva. Mira.